aphrangsi Birta Live kelang arat don aphan ta kardom pajir-iklo, kardom. Pini adap abirta thanbangpi nelimen Samiti Mollo Ronghangpi. Tangte pini adap abirta angton pen arjupon-ik tha. Sangti kiphur pen ajok longle kenahok pu. Rong throk arat thurpak pen aning kipung kachip paklang. Pirthe monit atum kedo-an akhei ta methang alongle phelangke madu ta chinghon dun binong. Lason thakthaksi Nijang Karbi Anglong Hamren Forest Central Range kevarlo Vothatlangso adunghet Kharupinda mate Langpi aroi akung kedo rong throk arat atum alongle phelang sangti kiphur pen ajok longle kangrai dun aphuthak aning keduk kachepaklang pu. Tangte non alanglitum pen kaningjepon alamthe arjupon-ik sinang. Vothatlangso pen Rajiv Hanse report, Birta Live. Ladak chu aphrang kedamtang 2021 aningkan dak pising kangrai theklong pensi netum 2022, 15/10/2022 laso atarik arni DC aphan dorkhasto palelo. Dorkhasto pale pen ladak DFO pen ta ranger aphan nangtoisi inquiry vang pen dak adim aklong an nangpale pen dak thekanglong lapen haso arni masi dak ingkir tekang. Puthot DC abang ako ARO aphan direction pisi puthot mondol atum vang pen dak survey pen la kangraivek adim along survey pen thekanglongsi puthot mondol atum pen ta ingkir ponlo. Puvoiphit sita laso aphi ako pangchengthu pen ako aphrang asonthotsi kevung pangchengpon pen longre kangrai labang nanglit muchotsi thekponlong. Lasi laso aputhak abangke Forest Department in charge ilitum kachinghonnei Doctor Tuliram Ronghang sir aphan ta choningri ponlo. Ladak abangke pini pen masi ingkir pon nangpo, inghap pon chek nangpo, sangti kevung abangke dak ke pini pen masi ington nangpo pusi nelitum rong arat pen choningrilo mate sodak pen than pachini pon. Lanchol. Ako jongsi pini pen jongsi bonbe pulote nanglitum ahin pen pisi kengkam deng ponthupo? Labangke haso homoi nelitum rong throk kachesong do. Jongsi ladak nangphurbomlang pulote nelitum la rong throk arong asor kachesong abangke ansose si lit muchotpo lapen ladak soluk sodak atomon nanglerok tahai, hala abangke mo phere meme ang ansi dokokpo. Lasi hala an lele akosi dak ingkir pon nangpo, inghap pon chek nangpo pusi nelitum Forest Department ahin pen ta choningri. Lapen dak jongsi phurbomlang pulote theklong lorlo mate media athengno pen ta ilitum chinilo. Kangrai abang ansose si lit muchotlo. Arong amatsi lang along chingbedun-etpo mate arong amatsi lang pondetpo. Lasi dak abangke ingkirvek nangji pusi abatai batai choningri. Kachingrum pon nangkok ke, la Kharukhina rong asor dak kachingrum pon nangkok ke, ladak bali kephur lapu nasu nangkephur kesung laso kepho apotsi longle kangrai lahai apotsi nelitum dak pini chingrum pon nangkok. Komat abangphu atumsi ladak sangti kephur lake bom? Nelitum laso kephur atum aphan arjubomlo. Komatsi ladak bali amohol darma, laso alam arjulo seta la alangtum thanthe. Tangte non nanglitum ahin pen kopisi pudamji alang labangso adim aputhak aphan? Nelitum laso adim along kepudamji ke lahelo, nelitum ke jala 2022 aningkan ta DC aphan ta lo pilong pen ke la DFO. DFO aphan ta lang pipon, lang lo pidamlo. Amatsi alanglitum DFO atum ta ranger nangchetoilo, anpen Dongkar Circle pen la revenue along pen ta mondol nangchetoilo, latum inquiry lo, la amatsi theklonglo, ladak pitching anta ingrai-et, longle anta ingrai-etlo, amatsi DC abang order pilo, order ta lahelo, order kopi ta. Amatsi laso adim abangke bon chek nangpo pu amat alanglitum bon kangcheklo. Tangte non la sangti kephur bom aholdar atum aphan nanglitum ahin pen kopisi choningri ponji? Phur longlelo pu tong pu-ikpon-ikji ma mate kopisi nanglitum pon-ikpo? Nelitum Kharupenkha arong pen an atum ke ladak jongsi sangti kephur dobom pulote lake ingrai thaipo. Pitching ke bohai ke lake sangti athak pensi ke bohai. Asangti jongsi phul-et pulote lake pitching ke ingrai vekpo. Aro kangrai tha dolo. Non ta nanglitum langnam tame, nanglitum news live pen langnam tame, ja laso adim along kangrai ta dolo, lasi laso adim along ke phur longlelo pusi nelitum pen pulo. Lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, alangli ta Forest Department ke alangli rideng si do, lasi laso adim abangke nangbon pichek nangpo pusi nelitum rong arat nang manta kachoningrilo. Pini arni keme pen nanglitum media bitung atum aphan chohang nangkok alamthe ke lapu henlo. Ladak non Kharupenkha, ladak boulder pitching ta do, aphrang sangti phurphe ako keso boulder pitching ta kangraiji aphan thang alam avepinlo. Ta non laso sangti nangkephur pen non boulder pitching anta ana ave tanglo. Anke ladak non aningkanvangsi laso sangti kephur ajoine pen chiri, achiri ke paphare si ladak alongle ke-ik-iklo. Non Kharupenkha arat atum ke non kedo adim ave, alongle amatsi ke-iklo, arong pen amatsi avedetpo. Lasi bangjok abangphu atum le laso quarry klem pusitame ladak abangke nanglitum prapjin pen non amat machine haihui ta choterek pon-et nangpo. Lapen nelitum District Council asor CEM Doctor Tuliram sir aphan ta choningrilo, nangli alongsi la Forest Department ta nangli rideng si dolo apot nangli prapjin mate la pini pen amat Forest Department atum aphan nangtoi pen labangso a-quarry kapebon-etji aphansi nangli ahin, nanglitum aphan nangchoningri-iklo. Ako Rongker adovan ke lake Langkung amatsi dolo, non Rongker adovan amat ta non na ave tanglo. Ladak moning pen ke Rongker adovan anta ladak avelo, dak rat atum, Kharupenkha rat atum ke ladak chorkri chophejoji adim ta avelo. Lasi nanglitum keklem abangphu atum ta la ingtonoi pini pen, lapen Forest Department asor ta la pini pen vang pen lahai la ingkir chek nangpo. Jongsi ingkir ke pulote nelitum rat pen sodak pen nelitum chesong ponji, ako ingtonte pulote nelitum soluk sodak atemon ta vandetji. Lasi nanglitum ington nangpo pini pen. Mohet lapu sopinso ahin pen ta ningjelo, non nelitum so-arlo ahin pen ta choningridunlo. Nelitum nangkachoningri alamthe ke lapu henlo, dak rong pho do, nelitum arong pen chenglo. Kharupenkha lapen Inghin, Rongtume, Rongphelang, nelitum abang kecheng-iklo. Lasi ladak nelitum Kharupenkha arong abang ke achitim ke doni donthom abang Langbi alongsi dolo. Anke non abang ke ladak la Langbi kedo anta kalilang, machine laso ajosi hum pho hum throk a-machine elongvet adim si nangpachejeng-ik rong. Lalo he nelitum nang rat, kosonlo sorkar aphan kachoningri kangtung, Doctor Tuliram Ronghang sir aphan kachoningri alamthe ke. Lasi nelitum aphan kerap nangpitha pu alam jakong nangkachohang ke jat ta nangli kethe kiding arideng si do apotsi nelitum ke rong asor manghung mangram pensi kedo nanglo jo. Arong pensi nangtup pon-ik plangpo, dosi donolo. Lasi puthot nelitum jo so-arlo ahin pen ta nangchoningrilo. Pini pen ke laso adim bali kiphur abang ke bon chek nangpo, inghabik chek nangpo. Jongsi bon be pulote nelitum arong pen amatsi nang ingrai plangpo, dosi do thai avelo nelitum ke. An monit ke nangchanbom, longle ke kechanji kali, non ta achitim alongle ke ha parai si do-iklo, ha Langbi si do-iklo, hem ta lasonsi doni donthom ahem Langbi angbong do-ikkoklo, an ke nelitum ke akesung dokoklo. Lasi nangli kethe kiding Doctor Tuliram Ronghang sir arideng si jat a-department ta do apotsi nelitum nangkachoningri thule thotlo. Pini pen abang ke nanghapipo, nangbonpipo pusi nelitum so-arlo ahin pen nangchoningri thule thotlo. Lapusi la-ansi neli lamthe ke ington-ikkoklo. Ove kachingki kechokche ajok Rusmi Teronpi apran kedam nang. Sing kachehang ta isi pen langdamlo pulote ning arong meme. Isi pen langdamlo pulote phere meme ason do. Mate monit apran ta dam isi. Sonsi Uttar Borbil Police Outpost keparlo Phuloni Jingren Bey amei Karlong Sing Teron asopi Rusmi Teronpi. Rusmi Teronpi ha bihek pen pajangre apo abangsi Rusmi Teronpi aphan pathe pading. Asopi abang theding pen ove chingkidunlo mate sing chehangdunlo inut Longki Timung abangphu pen. Bonta kopai kelangno ajok karlitang Rusmi kachari apinso abang a-ot adur kememedet ajok apran dam nangkok. Apran kedam nang pen kachethang plup ajok Karbi Anglong Women Justice Forum atum arjulongsi apran kedamvek ahem palisi angton alam kachiningje aphan patini. Lasonsi KAWJF atum pen pherangke amei kangnipon alamthe le non angton pen arjupon lonang. Phuloni pen Pinchong Rongpi report, Birta Live. Aphrangsi pini dak Phuloni angkang along kedamtang patumi pen pini lusini sitame social media mate Facebook achatai along kachethang plup alam ke aphuthak arjulongsi puthot ako nelitum dak Phuloni havar komri aphan vanglo. Si aphrangsi ke media bitung atum aphan tame akero biparpiklo, arni angsam apor mate ajo apor sitame nanglitum apor kachipi pen puthot nelitum along nangpaledunthu apot. Si pini alamthe nelitum kadokave Karbi Anglong arat along sitame vangthu nangkok pen lamthe isi sini chethan nangpo alamthe ke lapulo. Non het jong social media along mate Facebook achatai along chetang plup inut Rusmi Teronpi pu alangli kithi, thangbak-be pen kithi nang aphuthak pusi nelitum kadokave kopi kosom na pusi theklonglok pen nangkehumri vanglo, lasi dak alangli api apo mate methang ahem ke dak Jingren Bey arong, lapen gaonbura ke itum a-iklo, Bikram Bey, alangli arong amekarlo. Si labangso oso ha bihek pen kapajangre apo si cholana pusi nelitum aphan dak pini nangthanlo, gaonbura atum pen, lapen alangli Rusmi ahem akesar tame nelitum aphan lamthe nangjaidunlo. Bihek pen dak kapajangre pensi alangli kachopathe, kachopading, osomar aduk dodeden nangji pu ajoine pen ko-an chipiduklo. Non penang an apor abangke asarbura abang tame amek sitame ave, amek checharche. La-an angbong sitame osomar banghini do, pinso inut arloso inut, alangli cho akhapik asomar pen sisi kadokave tame rengbomlo. Lasi Longki Timung pu abang sitame alangli ahem asor atum kroikre pu alam dangthanlo. Lake bang aphan arjulong phrolo, la arloso asopi abang live kedam si chethan-etlo lake. Majok aphan arjulong phrolo. Amung nangkethan, amung nangkethan pu alam si jok phrolo lake. Methang si live along damlo, chethan-etlo. Lahelo evidence ke. Laso ateng pulote akechokche abangke Longki Timung pen a-family atum abang kechokche veklo lake. Osomar ning chedok chehang along ke sarpi sarbura atum kachingki chethan kenangsot. Lapen alanglitum kachini ateng ke 2019 pen non 2026 anlo, pini a-date anlo. La-an arji hiding ke family atum pi apotlo osomar atum aphan langdun chariredet ke. Keduk apotlo ma, kethekthe apotlo ma, kopilo alangtum akakhinde kedo ke. Si non apor abangke reng-et ahut sitame alanglitum abangke Timung hem asor atum abangke chepon tungte. A-family atum kroikre pusi kipu. Kopi akaron atum kroikre ne lake apor si ritarlipo. Sitame alangtum kekroidundedet pen non laso angdeng kephulok ke lake amuk Phuloni arong along Jingren Bey arong amekar aphan ta kelangplot pusi nelitum abang puji. Rong ru pupu gaonbura aphan chelangplot si alangtum abang laso angdeng denglo pusi nelitum abang matha nangkok, irat ta lasi mathapo non ke. Halalo. Lalo, lapen ke lasi alangtum aphan abangke non rong gaonbura atum pen nelitum chingkikanglo, lapen a-family atum pen sitame nelitum chingkikanglo, lasi non latum sitame chingvaipo, chingvai pensi kadokave kopi a-step me en nangji abangke enpo alanglitum abang. Si rong rup anong kapajuno, lapen family alat Teron hem asor aphan kelangplot, la kadokave Lapen apinso mata chesikarlo, neli si chokche pusi chesikarpo, hala gaonbura aphan sitame. So ateng pen, ain aron ateng pen kopima klem nangji abangke rong pen chenglok, hamphang asong atum anta cherap pen klem nangkokpo hala abangke. Lalo. Lapen number hini abang nelitum puji abangke, nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum hoi asong pen kadokave Karbi Anglong arat ariso ejang atum aphan nelitum abang kipu kangtung mate kachiningri kangtung abang lalo. Nanglitum ke Karbi akhei along ke non ove kimi atum henlo. Anujok. Tangte nanglitum lason asai langno abangsi ako matha dam rong, choklem rong, cheja rong, chehung rong pulote itum Karbi Anglong ke ephrang evangji ke itum ke chokha thai avelo. Non itum ason son arta kedo kesar atum ke ove kimi aphan chokha thai avelo. Lasi nanglitum piso enji penan doji chingki chingki ke pusitame nanglitum arta dojot matha ma pame lapen mentally strong nangji nanglitum. Nanglitum jongsi akesung dokok pulote organization dopik, so-arlo asong pen chenglok, KSA pen chenglok, rong rup asar do, gaonbura do, halatum pen akerap enot. Kesung ke majok along ta do. Halaso kesung nanglitum chethanlo pulote cherap cherap pen ilitum chepajok unji. Sitame non ason akesung chethanthedet pen Rosmi ason son amethang apran che-endet ke lake problem solve kali. Kesung angdeng chepajutkok pu kali, lake jutje. Lake chihingrap lamlo. Amethang aphan chematha chot pusi pu nangkokpo. Api apo aphan, aporial aphan, rong rup aphan mathathedetlo. Lasi lason abangke non ove kimi kedo-an atum abangke lason abang mathari lapen klemri, nangtum kamatha ajakong chepangtang tu. Hala helo. Anut kaprek aphan tame nanglitum than nangji lapen bujai nangji lahai aphuthak ke. Lahai angdeng ke itum lam ke-en nangne. Itum lahai ke methang che-fight nangji. Ajat along ta problem ke dolo, methang che-face lo pote problem solve po, hala helo. Lapen non laso video langno abangke itum Facebook along non lom pipilo pupo, reel di, reel kebonai pen content monetizer chepa-ong, like comment chepa-ong pen la klemri. Lake kemesen nangthek kali lake. Rat aphan, ove kimi aphan kemesen nangthek kali. Lasi kedo-an a-video ta ke lahai ka-viral pini huit pon ta nanglitum delete non. Anu kaprek atum non ason, anu kaprek atum nangcharlidundetji. Halaso anu kaprek atum nangkacharlidun along abang nanglitum daito do enji ma? Lahai video ke-share atum daito enji ma? En un-e. Lasi itum hamphang ason aphan pameji pulote, akeheno ason an ke itum pachethang nangne. Akeme ason an abang pachethang nang, sitame akeheno ason an abang pachethang nangne pusi nelitum pen mathadam. Lasi ove kimi atum aphan matha nangji, kadokave atum sitame lahai abangke avedet nangji. Lapen ning chedok chehang amen pen non ason pu abangke itum ephrang abangke ason abang avedet nangpo. Itum kamatha abang chepangtang nangpo. Lapen kechokche abangphu aphan abangke itum ingsai vek nangji. Aron ateng pen pangsai nang. Lapen kopi koson aphan abangke rip tarlip pamepo pusi rong rup asar pen tame chingki kanglo. Apo. Inut asarpimar pokthak chipidet. Diphu Rongsopi ward number 1 Santipati along inut asomar bangphli asarpimar Ruby Kaur Devi pokthak chipidet. Kachinidun ateng ke Ruby Kaur Devi apenan Bipin Singh ke anut kaprek so-arlo pen chepachordet pen Ruby Kaur Devi aphan arnivang ta kachinek kaholo pado. Ruby Kaur Devi kokthap chipidet pu birta longsi apenan Bipin Singh ke ahem anta chevang haihedet pusi birta longpon. Lapen Ruby Kaur Devi aphan apenan Bipin Singh ke kepathi pu akoi ta keklang padopon. Bangso aputhak ketarji padosi ahok akangsai padovek nangji pusi Ruby Kaur Devi adon arap lapen hadak arat atum kehang padopon pusi birta longpon. News report, Birta Line. 1 বছৰ আগত সি বিয়া পাতিছে। গোটেই কলনীৰ মানুহ আমি বিচাৰ কৰিছোঁ, সি মাৰি মেলি গুচি গ'লগৈ, নাহে বুলি পেলাই ইয়াতে। নাহে। তাৰপিছত সি কান্দি কান্দি থানাত গৈছে, কোৰ্টত গৈছে, পইচা লাগিব, সি পইচা পেলাব খোজা নাই। হা, তাত গৈছে, তাত যোৱাৰ পিছতো ভাত তাতো ধৰি তাক পিটিছে। হা, আমাক ঘৰত সোমাব নিদিয়ে। হা, এনেকে কয়। তাৰ নিচিনা মানুহ, সি এটা মুছলিম মাইকী বিয়া পাতিছে। আৰু তাৰ মাটো আহি পেলাইও তাক ধৰি পেলাই পিটি পেলাই গৈছে বিহাৰৰ পৰা। তাৰ ভায়েক মাতি পেলাই ইয়াতে, আমি কলনীৰ মানুহ কোনো ইয়াতে সোমাব নোৱাৰো। ডাইৰেক্ট ই হয়, তাৰ হয় সব সম্পত্তি। ভনীয়েক একটা আছিলে গাভৰু কালত, ভনীয়েক একটা আছিলে গাভৰু কালত, মাৰি গাভৰু ছোৱালী দাঁত পেলাই দিছে, দাঁত পেলাই দিছে, এইটোক দাঁত লগাই পেলাই নি পেলাই পাঞ্জাৱতে নি পেলাই এটা বুঢ়া মোটাৰ লগতে ভনীয়েকে বিয়া দিছে। ভোকত আছে ভনীয়েকটো, ভনীয়েকটো আহি ইয়াতে থাকিব নোৱাৰে, তাৰে কষ্ট দেখি একো ক'ব নোৱাৰে। একদম এই মাৰাতে বিপিন সিং আৰু তাৰ মা দুজনৰ হাতত, এই দুজনৰ হাতত এইটো শাস্তি দিব লাগে। আৰু এই যোনটো মাইকীৰ লগত বিয়া দিছে, এই মাইকী শিকাইছে। কি ঠিক আছে, ৰাতিপুৱা আমিতো বস্তিৰ মানুহতো ৰাতিপুৱা শুই উঠি ইয়াতে আহি বহি নাথাকো। সি ৰাতিপুৱা আন্ধাৰতে মান্ধাৰতে আহি ফাঁচি লগাই যাব পাৰে, ইয়াতে ফাঁচি লগাই যাব পাৰে। সেইকাৰণে চৰকাৰক কৈছো, ইয়াক ভালকে শাস্তি দিব লাগে। এনেকা মানুহ আৰু হ'ব এনেকা ঘটনা। এতিয়া আমি বস্তিৰ মানুহ কেনেকা থাকিম? সৰুৰ পৰা এইটো ছোৱালী ইয়াতে ডাঙৰ হোৱা, আমি কেনেকে থাকিম? এতিয়া গুৱাহাটী ছোৱালী এটা 12, 14 বছৰৰ, সৰু ছোৱালীটো 12 বছৰৰ, ল'ৰাটো 7-8 বছৰৰ। এইবিলাক বাচ্চা পেলাই কি ফাঁচি লগোৱা মানুহ হয়? আজি 1-1.5 বছৰৰ পৰা এইবিলাক সহ্য কৰি আছে। কি ঠিক আছে, সি ৰাতিপুৱা আহি পেলাই লগাই দিছে। যি ঘটনা হৈছে, ঘটনাটো যিগৰাকী মহিলা ঢুকালে, কি নাম আছিলে? ৰুবি সিং। ৰুবি সিং। মানে কি বুলি সন্দেহ কৰিছে আপোনালোকে? সন্দেহ মানে কি, তাৰ মতা ইয়াত নাথাকে, বিয়া পাতি পেলাই বেলেগ জেগাত আছে। বিপিন সিং। ডেইলি আহি পেলাই মাৰে। অত্যাচাৰ কৰে। বহুত অত্যাচাৰ কৰে। আমি বস্তিৰ মানুহ একো ক'ব নোৱাৰো। সি আমাৰ ওচৰত কান্দি কান্দি পেলাই কয়। সি আমাৰ ওচৰত কান্দি কান্দি কয় যে, "বাইদেউ, কি কৰিম?" আমি কওঁ, "নাই, তই একো নকৰিবি, থাক, এনেকা ৰ, হ'ব, ভাল হ'ব, ভাল হ'ব।" আজি 4-5 দিন আগতো মই তাইক এইটো বুজাই গৈছো। আজি ৰাতিপুৱা সি ফাঁচি লগাই ল'ব, যিটো কোনো নাজানে। সি আন্ধাৰে মান্ধাৰে আহি পেলাই লগাই দিব পাৰে। बच्चा को स्कूल भेज दिया, स्कूल भेज दिया। हम लोग विचार करता है कि उसको विचार मिलना चाहिए। वो माइकी को मारो, वो माइकी को मारो। মাৰো। আৰু কাকো ধৰিব নালাগে। वो लड़की के चलते लड़की को সন্দেহ কি কৰিছে? হিৰ মতাক, হিৰ মতাক, হিৰ মতা অত্যাচাৰ কৰিছে, ইয়াক ফাঁচি লগাইছে, ইয়াক হিৰ মতা লগাই দিছে। खाली उसका पास में बतियाता है, और रात में ही हमें बतिया Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thangme, kurvangthu.